Ia lea tatou te silafia uma lava le mea e tu ai le mauga. A. Ia o le mauga e le o se faapea o se mea e maualalo. A. O se mea e pito sili ona maualuga lea tou te silasila atu i ai. I lau la faatusa, a oo ina timu, e tafe mai le vai i lalo mai le mauga. E pei pei foi lele o sa'u sa'u faatusaga o le mea, pei o se o le vai lea e tafe mai lalo e mafai ona tatou feinu ai, a, e mafai ona tatou faaaoga e fai ai meaai. I lau lea faatusa, a timu e tafetafe mai la, faapena foi a oo ina solo le mauga, ia ua solo mai lalo, e le mafai ona solo se mauga e alu agai i luga, e sau agai i lalo. A. I lau la faatusa, o tatou matua ma tuaa ma e matutua, pei o i ina e solo mai ai le timu lea. O le a le timu? O upu lelei e aumai e aoai ai fanau. A. I lau lea tilotilo, i lau lea faatusa. E muamua ona ou taia puga o ao ma faasufi aka o le masina ua atoa. O lea ua kuka i nuu o manaia lavasiga o Laulai, faiva ma tiute o lenei aso e pei o le tala i folauga. Viia le Alii i lona agalelei, ua na faasopo mai lo outou soifua i lenei aso. Samoa, malo tatalo. Sa tatou lalafo i le Atua le faamoemoe o si o tatou atunuu o Samoa o lo o tauava mea nei. O le amataga ma le gataaga o mea uma, na o le Atua na te silafia. Tatou tapuai pea ma lalafo i le Atua, ia aua le faailogaina o le aso fiafia o le sisigafua o lo tatou atunuu, ia mamao lava ni mala. Fao le vaa o mala ae fuli le vaa o manu, ia faaiu ma le manuia aso o totoe o le sisigafua o lo tatou atunuu. Paia o Samoa, nei le oo i ai sa matou tala, ia ona tau foi lea o le pua ma lafo. E amata mai le matafaga tele le taeao sesegi i nai malae tele, seia paia le tauafiafi popogi le lagoto i le Alataua. E le toe aufagaina ou paia Samoa o le pokala ua taoto a o se alaoo. Paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, matou te faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Tatou oo mai i le taimi masani e laulua fesilafai ai i luga o le polokalame o le Vaa Filifili o Samoa i po Aso Lua taitasi. Ia Samoa, o le matou lava tuualalo ma le tautaulemau, ia e pagoa eseese. E faitau eseese le atunuu i talatuu o le atunuu. A o le tofa tatala ma le faautautaga, ia, o le ai lena o le polokalame i lenei afiafi. O lea foi ua outou silasila mai i lenei afiafi ua liitia fanua. Ua matou faatasi foi ma le tofa ia Fiu le Tufuga. O le tofa ia Fiu le Tufuga masalo ua outou silafia, o le alii susuga i le alii faiaoga. E le gata foi i lea, o ia o se alii pese. Tele foi faatuga ua outou silafia, ia e taligia ai le tofa ia Fiu. Ia ua uma ona faaipoipo. Ia, o le paia aua le afio o Paau o le Tagaloa, ia faapea foi ia Paau o Tagaloa faapea foi ia, faapea foi Gafa. Ia, le mamalu ia Safugi ma Kaulauniu. Ia, ae tainane ia le afio o Leilua ma le Toalima. Ia, tainane foi Alaalatoa ma Alo o Malietoa, ia o toalua Tuilagi ma Gamulaulu o Pule Faavae o Savaii. Ia, ae tainane foi le Falefia ma le Fale Salafai, ia ma le Faitoaga, ia le mamalu ia te oe Salelologa. O paia faalupe na o le susuga i le faiaoga nei, o lea ua matou faatasi atu i lenei afiafi. E le o toe na ma le laina lenei afiafi ma le mafuaaga o le faatasi mai o le tofa ia Fiu lenei afiafi, ia o le vaiaso o le Gagana Samoa o lo o faapea ona faamanatuina i Niu Sila nei. Ia o le ala lea o le valaau faaaloalo o le fetalaiga ia Fiu, ia maliu mai i le tatou polokalame. Ia o le mea lea, ia faatalofa atu i lou mamalu, lau fetalaiga Fiu, ia ae tainane foi le afioga i le Taulagi ia Tofa, le tofa ia Alofapo e mafuta mai i Ausetalia, le tootoo o Vaituutuu. Ia lea ua lua paga tutusa o lea e i i Safotulafai. Ia, i ai foi le susuga i le Aoao ia Kaiko. Ia, malo le soifua. Ia. Faafetai Leulumoega. Ia, malo le soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Ia. Faafofoga tapuai foi le paia ma le mamalu o Samoa i ona tulaga faalupe. Ia, o le paia lava lea aua le afifio o aiga ma o latou tama, tama ma o latou aiga. Le mamalu i le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, le mamalu Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua, ia, ma le Launiu na Saelua. Talitonu o paia faataotooto ia, ia, aua le faafofogaaga a Samoa. E le faagaloina le faafofoga tapuai a le au paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga ma o latou faletua, ia, o lo o faafalelemalu ia, i so o se fatafaitaulaga, ia, aua le tauasuina o le vai o le ola, aemaise o le upu folafola, le, ia, aua le soifua faaleagaga, ia, aua Samoa. Ia. Ia, aemaise foi o le faafofoga tapuai a Afioga i Patele. Ia, aemaise so o se ituaiga sa o lo o maua mai le tatou mafutaga i lenei vaega i le afiafi. Ia, ma le maave eseese o Samoa i ona i tulaga faalupe. Malo le soifua manuia, malo le lagi matafi. Ia, faatalofa atu susuga ia Taito. Ia, le matua o le taulagi, ia, o lo o tu i le foe i lenei vaega le o le afiafi, ia, e tau mataulu tatou faamoemoe, ia, i lau fetalaiga Leulumoega, ia, aemaise foi Tofa, Sanuliaga ma le Falefitu. Ia, aemaise foi o le o lea foi e tatou te mafuta ma Lofipo, ia, po o le fetalaiga ia Saleaula. Ia, malo le soifua manuia Saleaula. Lea, lea ua maua, lea ua maua lau. Ia. A maua le taimi ma te mafuta ai ma le uso. Ia. Malo. Malo, malo le saunoa kai oi Kofa. Ia, manatu lea ua uma ona lua fola faatoga fona mua paia ma mamalu o le tatou atunuu. Ia. Vaeatu le faafofoga tapuai a le paia o le aufaigaluega aemaise tama ma aiga, aiga foi ma tama, Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua. Ia ona ou manatu lea, ou te le toe siia se isi matalalaga, ou te masalo ua lava lea. Ia. Ae faatalofa atu lau fetalaiga Saleaula, pe vaai atu e tau fulū mai. Ia, faatalofa atu oe ma matua taulagi Taite o lea o lo o tu i le foe i lenei afiafi. Ia, ia manuia le faasoa ma le polokalame i lenei afiafi. Malo. Le agaga faaaloalo. Po, ngai le ola mai lau masini le po. E silafia Faiko, Faiko, faamolemole o le, o le on. Ia, nga ua on mai. Ia. Ia, ua lelei faafetai. Ia, faatalofa atu i le tou Sa Seitolu, faafetai o lea ua tatou mafuta foi ma susuga i le alii faiaoga, lau fetalaiga Fiu. Ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Faafetai o lea ua maua mai sou avanoa i le valaau atu o le polokalame nei, le fetalaiga i Leulumoega ma Taulagi ia Kofa e tauai mai le tatou polokalame aua sou finagalo foi i lenei vaiaso aua masalo po ua ova i le 10 tausaga o faia lenei faamoemoe Fiu pe sao. Ia, o lea ua ua 20 nei tausaga talu ona galue. Ia, ia mai la i isi aoga, ia, e tolu ea pe fa lona lea ua lata i le 24. Ia, ae faafetai ai i le Alii o lea e maua le malosi e tautua ai, ia, i nai alo ma fanau, vaeane le Alo. fetalaiga Saleaula. Ae le i avatua la le matou fesili, e muamua ona ta faatalofa. Leaga o lea na sue se mpingi e ta au Samoa. Ioe. O le kanifa o le vao ma le ainiusami. Ah. Ua Ia, faapou o lea la ua kilokilo mai le atunuu ma Samoa. Ia lea o lea ta te fealofani ia. O lea e Taalo o le uso. Ioe, taalo lava tama o le uso leaga o lea ua taalo taau le final. Ia, aumai ia lenei tausaga se i se mpingi lau au ua lava foi la oe se mpingi. Leaga e faigata le au malosi a kanifa o le vao. Malo. Ia, nga, sa lelei lau fetalaiga Leulumoega. Ia, leaga o le mea e fai ma pasi le po. Ia, ua manatu foi le tani falevao, ia se i fai se malologa. Ia, e pei lava o le mea lea e fai e Makoli, a. Ia, o le isi tausaga e alu e faatau. Na o wai a. Ia, o le isi tausaga na alu ai e ave le malo i le isi vaega, a. Ia, faafetai Fiu ona o lea ua faasavali foi le tatou taimi e vave foi ona tatala le tatou laina. E le o toe na ma le laina i lenei foi vaiaso o le faamamaluina o le gagana Samoa i totonu o Niu Sila nei. Ia aemaise foi o lau fetalaiga ia o le Peresetene o le Fagasa i totonu o Aukilani nei, Fiu. Ia ua leva ona matou faalogo ma iloa foi, ia e i ai le Fagasa i Aukilani nei, ia a o totonu o le lotoifale ia ma galuega a le Fagasa, a, ia e le o au la i ai sa matou iloa, ia ona tatou oo mulimuli lea i le autu o le gagana Samoa ua i ai nei. Ia se i saunoa ia lau susuga i le faiaoga po o le Peresetene o le Fagasa i Aukilani nei. Ia, faafetai Leulumoega, lau fetalaiga Vaivai ma le Malo. I le faafesili, ia, o lea o le a otooto atu nisi o mea e tatau ona silafia, e pei ona faatalaula mai le tulaga o le tatou faasoa i lenei vaega o le afiafi. Ae o le fagasa, ia, o le fagasa ua 32 nei tausaga talu ona faavae. Ia, o le fagasa foi ua e i ai ona lala, e i ai le lala i Aukilani, e i ai le lala i Kalaisitete, e i ai le lala i Dunedin, ia ma le lala i Wellingtone. Ia, e i ai la lala ua leva ona, o se tasi lea o mataupu ua leva ona talanoa i ai le fagasa ia ma le latou ma latou foi fuafuaga, e i ai nai o tatou nuu tuaoi ua leva ona faatau mai so latou lala, e fia fau so latou lala, pei la o i Hastings, i ma i lalo i Hamilton. Ia, o lo o i ai nai susuga i faiaoga ua leva ona faatagisia so latou lala, ia e fesoasoani foi. E tuu mai lo latou tauau e fai ma se isi vaega o itutino o le fagasa e pei ona i ai ia lala nei e fa. Ia sa foi nei, sa o le, o le, ua leva ona taatia le tulaga lea mo le faafofoga. Ia a o Peresetene le susuga ia Faatili, ia le alii mau o Faleupolu, Faatili lea Esera, Iosua Esera. Ia o le taimi lena o Peresetene Aoao le fetalaiga ia Faatili, ia sa ae peitai, ia o lea ua mo le silafia, ia ua litaea le toeaina, ia ua toe foi i lalo i Wellington. Ia o lo o galue la ia i le ministry i le taimi lenei, o lo o e moni ua litaea, ia a o lea ua seei ia i le tulaga faapena. A o lea ua seei mai ai le susuga ia Fata Vaitimu Togilemanu, ia e pei o ia lea ua fai ma President Aoao o le Fagasa Aoao. Ia po o le susuga foi i le Pule Aoga, aua o lea ua suitulaga ia Faatili ia i le aoga lea i Sutton Park i Magele. Ae o le tulaga lena, o le fagasa e tolu, e fa lala o lo o maoti i le taimi nei. Ia ae ou te iloaga, ia a faapea e oo ona faataunuu ia fuafuaga, ia lona uiga ua taavale atu lava i le lima le, ia ni lala o le a faufau ai le fagasa aoao. O le fagasa, o le o lona faaumiga, o le faalapotopotoga mo le aoaoina o le gagana Samoa i Aotearoa. O le tulaga lena. O le fagasa foi la e i ai le latou, lo latou faavae. Ia, ua leva ona tusi e toeaiina, pei o le fagasa, ia e i ai tagata e iu ao sinasina sa ua leva ona tautua i le fagasa mai le amataga. Le susuga ia Galumalemana, ia fetalaiga ia Faatili, tele ia, ia aemaise foi o e ua fai i lagi le folauga. Ia o o tuaa ia sa asaina le gasu o le taeao i le taumafaiga o le o le fagasa. Ae masalo a maua se isi tatou se isi tatou fesilafaiga, ia e mafai foi ona tolaulau o latou suafa ona o le taimi nei, ia ua poia faamanuiaofaga le tatou mafutaga. Ia ae pei o nai mea ia e otooto atu, ia e i ai le tofamamao o le fagasa. O le tofamamao lava ia o le fagasa o le faafailele, o le aoao, ia faalelei ma faataua, ia ma faatumau le gagana Samoa i Aotearoa. O le tulaga lena o lo o i ai ia le tofamamao, ia po o le anavatau foi a le fagasa aoao. Ia. Ia, aemaise lava la ia i susuga i alii ma tamaitai faiaoga. O le fagasa foi, ua e toatele susuga i pule aoga, susuga i pule lua. A o le mea pito sili ona mitamita ai foi le agaga, o pule aoga ia, ia ua galo ona tapena mai le aofai o ni pule aoga ma ni pule lua. Ia. Ia, le uiga o lau tala, e mitamita le agaga ona o le saili malo Ia. o alo ma fanau o Samoa, vaeane paia ma mamalu o susuga i alii ma tamaitai pule, aemaise foi o pule lua, ia ma i latou. A o i lau tilotilo mamao, e agai lava i luga le taumafai o alo ma fanau Samoa i totonu o aoaoga. Ia. E le gata i aoga tulaga lua, ia o aoga tau amata, ia aemaise foi la i luga i kolisi ma mea faapena, o lo o i ai foi nai uso o lo o galulue ai. Ia. Ia, o sini lava ia, o sini ia ma taunuuga a le fagasa ina ia faatino ni avanoa, ia pe tapena ni fuafuaga foi ia e faalelei ai, ia e galulue faatasi ai le fagasa, ia ma pule aoga i le tapenaina o alo ma fanau. Aua o le taimi nei, ia ua motu ma le taula, o tuaa ua sa malaga mai Samoa, o le faaletonu lenei, e le se faaletonu, o le talanoa i se mea foi lena e tou silafia o le o i nei o le influence o nai alo ma fanau le e ola ma soifua i nei o le gagana. Ona o lea e faalogo latou taliga, ia e pei foi la, o le uiga o lau tala, o le 80 i le 90% o le faafofoga a alo ma fanau o le Igilisi. Ia, ae o le 80 lena ma le 90% lena, o taimi na e tuu atu ai e matua i aao o susuga i faiaoga ia alo ma fanau. O lona uiga, o faiaoga, o matua ia latou te faafeagai ma alo ma fanau. A o le taua la o le mea lea ua taumafai ai le fagasa, aemaise foi la ia le faatofalaiga foi ia susuga i faiaoga, aemaise ia pule aoga ma le taumafaiga o le fagasa, ma isi foi la pei la o le Fotu o Malama, ia ma le Saasia, aemaise ia aoga maualuluga, ina ia tapueina le gagana Samoa. O le gagana Samoa, aua lava ne i mamulu le tatou, leaga o le tatou gagana, o le tofi, o le tatou tofi, ia e le toe tau faamatalaina. Aemaise foi la o le manaia o le pitolaau o susuga i faafeagaiga ma ekalesia ma so o se matata o lo o tapueina ia le tatou gagana. Ia pei o le tulaga lena, na o sina faapupula atu, tulaga lena o lo o i ai ia le galuega foi a le fagasa. Ou te iloa foi, ia nai uso pei o le Saasia, ia aemaise foi le Fotu Malama, ia o le tasi lava le faamoemoe, tasi lava le auga, ina ia tapue aua ne i mamulu le tatou gagana, ia aua alo tupulaga ia o lo o soifua ma ola i Niu Sila nei. Ia e le gata i Niu Sila, Ausetalia ma so o se vaipanoa o le lalolagi. Ona o lea ua motu ma le taula, ia, ou te iloa o le 90%, o le 80 i le 90%, ae i ai foi alo ma fanau ua 100% lava lo latou na o le faalogo lava i le Igilisi ma ia mea faapena. E pei la o le taumafaiga lena a le fagasa ma tatou nisi aemaise o le faletolu lea, ia ma le fesoasoani a le MPP, le Ministry for Pacific People. Ia o i latou na o lo o taumafai malosi fuaga le i le tatou, aemaise e le gata i le gagana Samoa, a o isi gagana a le Pasefika. Ia pei o le tau faapupula atu lena a Leulumoega ma lau Susuga Tofa, ia aemaise foi o le faafofoga a le Susuga ia Taito ma le paia o Lasilasi o Samoa o faafofoga mai. Ia. Malo faafetai Fiu. O lea ua manino le faamalamalamaina o le vaega amata o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia. A o le fesili lea e tau tuliloa, o lea pei ona e saunoa, ua 32 tausaga talu ona faavae le fagasa. Ia. O le fesili la, o le a se tilotilo i le taimi lenei ma le taimi na amata ai? O le a sau tilotilo, o alu i luma le, Ia. le tatou galuega? Malo. Faafetai lau Susuga Tofa Salemuliaga ma le Falefitu. O le manaia ia o le fesili, o le o le o le tulaga lea i le gagana Samoa i aoga, o le taua ia. Ia, mai la vaitaimi, Ou te iloa o le 10, le 20 tausaga talu ai. Tatalanoa la i le 20 tausaga talu ai. E i ai foi susuga i faiaoga ua loa. E i ai susuga i faiaoga lea e galulue i le taimi lea ua ova i le 30, lata i le 40 tausaga o galulue. Ia, ou te iloga o faiaoga na sa latou silafia le tulaga sa taatia ai le aoaoina o le gagana Samoa i totonu o potu aoga. A o le taimi nei, o le taua ia. E pei o le taua, aemaise lava nei Aukilani, oka se aulelei o le tapueina o le gagana Samoa, aemaise o le tatou, e le gata i gagana Samoa, a o tu ma aganuu faa-Samoa. Le sa, masalo sa silafia uma le tulaga sa i ai ia le sisiina o le fua ananafi. Ia, aemaise foi le talaiga o le vaiaso o le gagana Samoa. Aua e ese foi le mea sa agai ai ia le Fotu o Malama ma le SASI, ae i ai foi la faalapotopotoga sa i ai. O i ina ta te iloa ai, ua le gata i le saunoa pe tautatala mai ia alo ma fanau i le gagana Samoa, a o le faatinoina e ala i pesepesega o siva ma mea faapena. O le tulaga la lena, o lea foi la ua i ai ia i totonu lava ia o aoga, na ua i ai assessment ua uma ona fai faa-Samoa. Ia, o lo o galulue ai nisi o le susuga i faiaoga, ia, ua leva lo latou tomai, ua leva ona galulue, ia o lo o taumafai e faufau la ia alafua ia po o assessment, ia e test ai le gagana Samoa. Ia, e i ai mea o tools na ua uma, assessment tools ua uma ona tapena, ae e faatali la i le approve le ministry, po o le Ofisa o Aoga. A o le tulaga Tofa i lau fesili, taua ia. E i ai ia tamaiti foi na soifua ma ola i inei, oka se aulelei o le faa-Samoa, talanoa mai, talanoa le faa-Samoa. E le i 100%, a o le mea pito sili ona taua, e mafai ona talanoa. Totonu o potu aoga, e mafai ona tusitusi. Ne i te i ua tatou underestimate ina ia tamaiti, i le uiga o lau tala, te i ua, a o le mea e te test ina tama, tuu i ai le api ma le ia alu la e faamatala mai mama ma dad, a o lena o lou aiga. O i ina la ta te iloa ai, na toe ata lea, faapea sole, ta fefe, sole faapea ka ita le iloa e lau alii e tusi le mea. Ae ese le manaia, ou te, ta te vaai ai. Afai o faafofoga mai nisi o susuga i faiaoga o le Fagasa, aemaise o faiaoga Aukilani ma po o fea se mea. Ia, o la e talitonu i lau tala lea e fai atu. E i ai le taimi e faapea o tatou tamaiti fanau, ae e i ai le mafuaaga. E i ai le mafuaaga, ona o lo o lelei na tapue i totonu o aiga. Ae ou te iloa foi, ia, aemaise lava le pitolaau susuga i faafeagaiga i Ekalesia. Ou te iloa foi la, ia, aua o le galuega la ia e fai faatasi. Ia, o le tali atu lena, lau susuga Tofa. Malo, faafetai. Po e i ai sau fesili le po? E leai se fesili, faatalitali atu i le tatou sau fetalaiga ia Fiu mo le Ia o lea e taua Fiu o lenei aso. E taua e i ai vaega ia e tou te galulue faatasi. O vaega ia lea tou te fauina ia upu ia e masani ona autu i ai a tatou gagana i tausaga uma. Pei la o lea ua i ai foi le upu o lenei vaiaso, e afua mai mauga le manuia o nuu. O lau fesili, a ta fia i ai i totonu o se, pe a ta fia auai mo sui auai o le Fagasa, e taga taita pe na o faiaoga e mafai ona o i totonu o le Fagasa? O lea foi nei, mo le silafia, sa foi nei, e tele foi ia faasoa i le tulaga lea. E faasoa ai foi susuga i faiaoga, aua aua o le mea sao lava ia o lea e pei e silafia e le atunuu, o le Fagasa, e tau le Fagasa o faiaoga la e i ai. Ona o le tulaga la lea o le faalapotopotoga mo le aoaoina o le gagana Samoa i Aotearoa. A o le mea sao lava ia, faiaoga le tama, faiaoga le tina, faiaoga le matai, e faiaoga susuga i faafeagaiga, faiaoga uma lava tatou. O le tulaga lena, o le e mafai ona auai, a faapea e i ai se susuga foi po o se tamalii foi po o se failauga e le o se faiaoga, ia, a manatua o tatou o faiaoga muamua o tatou o matua. O faiaoga muamua a tatou o matua. Ia, ona sosoo ai lea ma tatou faafeagaiga i aso la. E leai mo e faatatalafua. Ia, o faiaoga muamua ia tatou, ona i tatou matua. Ia, aemaise o susuga i faafeagaiga. Ia, o le tali atu la Vaivai. O ai la isi faalapotopotoga ia na e saunoa i taimi ua lea tou te nutimea faatasi i le i totonu o le Faafetai Vaivai. O le aso nei, o le, o, e tolu ia faalapotopotoga ia matou te galulue i mea la ia. O le a foi nei, o le Saasia, o le Fotu Malama, ia ma le Fagasa. Ae pei la matou te falefa loa i le MPP, ia po le Ministry of Pacific People, ia. Po le tau foi le Ministry for Pacific People. Ia, o le o latou la na o lo o faatinoina le faamoemoe. O latou foi sa tuufaatasia le faletolu lea, ina ia mafai ona omai e tutū faatasi, e pei la e oo i le fauina la o mea ia o theme la ia, ia po o manulauti la ia mo vaiaso o le Gagana Samoa. E tuufaasolo la, o le tausaga lenei, o le manulauti lea sa, lea ua, ou te iloa lea ua lauiloa le manulauti lea i le mamalu o le atunuu, e afua mai mauga manuia tetele o le nuu. Oh, sorry, e afua mai mauga tetele manuia o le nuu. Sa tapena e le Fotu Malama. O le tausaga na tea nei sa tapena e le Fagasa. O le tausaga i ona tua atu, lea sa atoa ai le 30 tausaga o le Fagasa, sa tapena e le Saasia ma le latou vaega. Ia, o lo o i ai foi susuga i faiaoga ua latou te nutimea faatasi, ia, e tapenapena ia le tulaga o mea faapenei. Ia, e pei o le tulaga lena i le faafesili, o lo o i ai ia le Fotu Malama, o le Saasia, ia ma le Fagasa, ia ae pei o si a matou si a matou taitai lava o le MPP. Ia. Aua o latou e fesoasoani ia e maua mai ai nisi Alagaoa e le gata o e faatino ai. Tatou e pei o le o le taualuga o mea uma ma le o le vituga o mea uma o le mea e maua mai le seleni. A, e fesoasoani i le i le faamoemoe. Malie, pei o latou na e faatupeina ia le tulaga ona o le i tatou te iloa ai foi le amanaia o le gagana. Malie lava. Aemaise o aoga o lo o tuu mai le faamatuu mai e le Malo, ia e maua ai ta, ua maua so tatou avanoa e fesoasoani mai le faigamalo i so latou tauau, ia e ala i seleni ma mea faapena, e i ai mea faapena. E pei o le tulaga lena, o le manaia, o lea ua tuufaatasi, sa masani lava o le fagasa sa masani ona faia mai le fia tausaga. Na o le fagasa sa i ai. Ia, ua ae se tofa i le a foi nei, i le MPP, manaia foi ia le tuufaatasiga lea i ai le faletolu la lea. Malo, faafetai. Lea ua faafofoga mai Samoa i lenei afiafi. Afai foi e i ai sau fesili i le taimi o le a tatala atu ai le laina e te fia fesili mai ai i le susuga i le faiaoga, tofa ia Fiu, ia, ona aumai lea o sau fesili. Ia lea ua outou silafia, ia ua leva ona galue le le fetalaiga ia Fiu, ia gata o lea ua avea nei ma Peresetene o le Agasā i totonu o Aukilani, ia o ia foi o se alii fatupese ua leva foi ona outou faafofoga i pese a, e i ai lana pese o le aganuu na e masani foi lava e fiafia lava si atopogiu e tātā le pese lena a Fiu ma faalogologo ai, ia, ia a o se alii foi e E ua leva ona galue i mea tau aoaiga o le Gagana Samoa. Ia, ese le manaia o le, o le matamata i le aso lea na fai ai le ava o le, o le feiloaiga, a, i le tatalaga o le gagana, ia ma le ava lea na fai o le, o lea sa tapena uma lava la e outou, a. Ia. O nei sa i le matou aoga, ou te iloa e laugatasia uma aoga nei i Aukilani, ia aemaise foi o o isi vaipanoa o Niu Sila. O nei sa tatala ai le Vaiaso Gagana Samoa a le matou aoga, ia, e aafia uma ai lava le aoga. A o le mea pito sili ona taua, ia, o le tausaga muamua lenei ua faaaoga alo ma fanau. O le aualii ia sa faia le ava lenei, ia, o le susuga ia Vito o Seiulialii, ia, mai le le afioaga o Puipaa ma Toamua. Ia, si ou atalii lena. Ae tou te iloa la outou le mea na ala ai ona manaia, ia ona e lagolago foi e matua ia le susuga ia Tuisalogo o le alo ia ma le faletua. Sa tapenaina, ae tasi lava le vaiaso, ona o le manaia, ona e sau ia Vito, susuga ia Vito po o Daniel, E lelei lana faa-Samoa, faatoa taunuu mai le tamaloa mai Samoa. Ia maua loa ma lau tama i le va lea. A, ia, e oo foi la i le tautuava, ia na ona faasingosingo e matou, ia ma le galuega la matua, o le taua ia o le mea sao lava ia, o le taua ia o le galuega a nai matua i le fesoasoani foi o le latou pitolaau ia, i faiaoga aua e fai foi o le aoaoina o le poto salalau, ia, poto faa, ia, e faaaoga ai le gagana Peretania, matematika ma mea faapena, ia, aemaise lava le tapueina o le tatou gagana. Ia, ae pei la o le tulaga lena. Tausaga muamua lenei ua, ua, ua faalavelave au tama ou fai atu sole, na ou fai i le vaiaso na tea nei, ia, sau le tagata i le Aso Gafua ua uma ona ta lona laei. A o atu loa faiama ma dad, tatau ona faatonu loa le tufuga, ia o atu au tama e le i taina ni lapea talaula. Ia, a o le mea pito sili ona taua, o le faatinoga e le fanau. Oka se aulelei, saofai ai ma le taupou, faia e tamaiti. O le tele lava o tausaga e matou te lafo i matua. Ia, a o lenei tausaga, ia lea ua fai lava e nai alo ma fanau. Ia, tai 12 tausaga, tai 11 tausaga, tai 10 tausaga. Ia, e maoae foi, ia fiafia le, ia le aiga faiaoga, ia i tulaga o le faaaogaina o alo ma fanau, ia aua le tulaga lea. Tali atu lena ma le Malo. Malo, faafetai. Ia, Samoa lea ua ua logo faakukuila lenei afiafi i le saunoa ai le susuga i le faiaoga. Ia lava. Pei ona matou avatu, ia, o le faatauaina o le gagana Samoa. E le gata ina outou silasila mai pea i le tele o aso lua, ia, o lea matou te i ai foi i totonu o le, o le faalau lava lea e tasi, o le tau aoaoina o le gagana Samoa i totonu o Aukilani nei. Ua tatou motu ma le taula, ma i fanua. A aunoa loa ma tatou tuitui pea ma tatou talosia a tatou fanau, ia, o le, o le, o le taualuga o nei mea uma, ia, maua le faaaloalo. Aua e pei o i e masani ai ona iloa le Samoa, o ia o le faaaloalo. O le autu o le gagana Samoa i lenei vaiaso, o le a tatou faasoa faatasi i ai. E afua mai mauga, mauga tetele le manuia o le nuu. E afua mai mauga tetele le manuia o le nuu. Ia, saunoa ia lau susuga i le valema oo atu, pei e ese le vaega na latou, ia ou te iloaina, o le aitu lava le moomu. E ui lava o le isi itu, ia o le tou vaega uma lava lea, aumai foi lea o se finagalo o le tofa ia Alofipo ma le afioga ia Tofa, ia ma tatou, aua e le o toe mamao foi, ona tatala lea o le tatou laina, toe 10 minute tatala le tatou laina, ae tatou faasoa. Alofipo, e i ai sou finagalo? Leai, o lau fesili lea e tau atu le Fetalai mai. Fetalaiga ia Fiu, ae le i oo i le manulauti o le ona o le o le faatoa ou ma ona tau avatu lau fesili muamua po o ai e i ai i le fagasa. A o lea ua uma ona e faamalamalama Fiu, lea foi e i ai ma isi vaega o le i nai magele ma ae o le o le fagasa faamolemole a o lau fesili Fiu. Ia, saunoa ia. E fia ni members o le fagasa? E i ai ni, e i ai ni members foi e pei o le faataitaiga a faapea o matou lea e nonofo i i pe foi i atunuu i fafo. E i ai se e i ai se tou faiga faavae foi lea e lesitala ai members o le o le fagasa? E fia ni members o le fagasa ua i ai i le taimi lenei? E i ai se tou Ia. Faafetai Saleaula, manaia le fesili. O le a foi nei, fagasa ia Aukilani e 100 e 110 ma ona tupu. Ia na o Aukilani ia, ae o lenei 110 ma ona tupu e aofia ai pule aoga, o pule lua, taitai o iunite, alii ma tamaitai faiaoga. O Kalaisitete e ese foi le latou ese foi le latou numera. O Dunedin e i ai foi le latou numera. O Wellington e i ai foi le numera o latou. A tuufaatasi la, ia, talitonu ua lata i le 200. Ia, o le fagasa aoao. O lea la e faaigoa e le fagasa, o le fagasa aoao. Ae manaia Lofipo. Lofipo, o le a foi nei, e i ai le tausaga sa fai ai ia e masani, e i ai conference e fai i tausaga uma lava. Ia. O le tausaga na tea nei sa matou agai i Kalaisitete. Au, o le ono tua atu sa fai i le Novotel, i le i nei Aukilani, e host. O ona tua atu sa host ia Dunedin. O le tausaga lenei, matou te agai i Samoa. E fai Samoa le fono o le fagasa, le conference a le fagasa. Ia e, e i ai foi la ia valaaulia e ave i susuga i ia susuga i faiaoga a le faasia ma le fagasa, e i ai foi ia, ia e sue foi la e i ai foi ia susuga i faiaoga aemaise foi o e e mafai ona latou faasoa i ni a latou pepa ma mea faapena, ia tapena i ai mo le fono lea. Ae o le o le tulaga la e i ai Lofipo e a foi nei e sa i ai fonotaga sa fai i Hawaii i le isi vaitaimi, le isi tausaga, ia a o i ai toeaiina matutua sa i ai. O Tanuvasa, Tanuvasa, ia silafia e Tofa ma ia tele lava ia nai o tatou tuaa sinasina sa i ai, sa tauasaina le gasu o le taeao. Ia, a lea la ua 32 nei tausaga, ia o lo o agai pea. Ma le isi lava mea e manaia, o le manaia, o lo o i ai le faavae ma le constitution e mulimulitai, limataitaiina i ai. Ia, e aloaia foi la e le Malo o Niu Sila. O lo o aloaia e le Malo o Niu Sila le fagasa, ia ona ua i ai latou faavae, ia ona o le lelei o nai tuaa sa tauasaina ma tapenaina le fagasa. Ia, o le tulaga lena, o Aukilani lava ia 100+ ia o latou sui. Ia, e maoae foi le tulaga o le... Ia, e i ai foi la sui a le fagasa, nai alo ma fanau soifua i inei, suiga i faiaoga o soifua i inei. O le isi taua lena. E pei lava ona ou fai atu, o le fagasa, o le tapueina o le gagana. Ia, e le o o e ao ai se gagana faamatai pei o o tele o tatou alagaoa ia e maua mai nai isi o tatou vaega. Ae o le fagasa ia, ia o le tau tapueina o le gagana. Ia, e aoga foi mo faiaoga. Faiaoga ia nai alo ma fanau le soifua i inei. O le tulaga lena Lofipo. Malo, faafetai ua malamalama foi fesili. Ai. O le tusi la lea sa tatala foi i le i mamao atu nei lea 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 e i ai lau tusi lea e i ai o le faatonutonuina o le gagana Samoa, a, lea sa malaga mai ai le Peresetene o le Gagana Samoa i Samoa Vaiao, a, susuga ia Vaiao ma le aumalaga. Lea sa, o outou foi la lea sa talia, a, o outou lea sa tou. Sa lelei taliga o le moega o le ona o le fagasa e i ai le latou e i ai lo latou sao i totonu o le tusi lea. Malie. A o i ai ia ia fetalaiga ia Faatili, ia o le fetalaiga i le Liumau o Faleupolu, Malie. President Aoao, ia le i ai ma si toeaina o Tuiavii, Tuiavii e Liu Samuelu, ia o nai toeaiina matutua ia, ia ma le toeaina o Afamasaga, ia o le Afamasaga, ia le Paveli i le Loi Tanili, ia toeaina ia Tauvao, ia aemaise foi o le susuga ia Mulipola, po o le fetalaiga ia Lepule Puaavase, le Umagali, ia aua o latou o lo o tapenaina mai ia Kalaisite, ia o tagata nei sa, ia aemaise le fagasa aoao, sa togimaa i ai. O le, ou te lagona o le amanaia foi lena o le fagasa i le tusi lea a le Malo, ona o lea sa i ai le latou sao i totonu. Ae manaia, o lena ua silasila i ai Vaivai, o lena ua maua lau tusi. Ia, e pei o le mea lena na ala ai ona auala mai ia le faatalaula a le Malo, ona o lo o i ai ia le sao o le fagasa ia i le faamoemoe lea. Malo. Malo. Malo lava. Faafetai. Ia, vagana pe i ai se isi fesili Kofa ma Lofipo o le a tatou faasolo loa tatou. Leai, lea ua lafo atu loa le tatou. Ia. Manino malamalama le. E afua mai mauga tetele le manuia o nuu. A. E afua mai mauga tetele le manuia o nuu. Ia. Manaia. Manaia ia le manulauti. Ia, amatamea lau. Amatamea oe. Tago loa kusi a oe ia ma matou faalogologo ma matou suiula foi lea ma lafo atu i lou au e faamagoni lau faasolo. E leai. O le taua o le manulauti, o le manaia ia o le manulauti. Ona e relate so ia foi ngale i le i le ia tatou uma lava. Ou te iloa au faasoa, ou te iloa foi o faasoa foi ia latou te finagalo i ai. Tatou te sui ula, o le a tatou sui ula, tatou faasoa i le tulaga lea ua i ai le manulauti. E fua, aua o le o le vaiaso lea, uma le vaiaso lea o le a sau au ona tua, ia o le tauvaga tautalaga. E le manulauti la lea e faaaoga e alo ma fanau. E tauva ai Kalaisitete, tauva ai Dunedin, tauva ai Wellington, ia. Tauva ai Aukilani. Ae faaaoga le manulauti lea. A le manaia ia o le faasoa, ia o i foi la lea o le a unpack e le faiaoga, e talepe, ia tatou, i se talafaga le talepe e faiaoga le, aua e isi, e tele tausaga ou te faalogologo ai, e talepe faapena le manaia foi ia, lea ua tatou, lea ua tatou faasoa i le tulaga lea. Leaga o le manulauti lea, lea o le a faaaoga e alo ma fanau, aemaise o matua. E vaai la i le manaia, o le oa foi ia o finagalo o matua, aua o le mea sao lava ia, o lo o fesoasoani, e le taofia le fesoasoani a matua ia, i le tapenaina o alo ma fanau, aua le tauvaga lea. Ona o le mafuaaga, e tele lava mafuaaga o alo ma fanau sa soifua i inei, e manaomia le fesoasoani. So, o le a foi nei, e afua mai mauga tetele manuia le nuu. E i ai foi le faauigaga, e i ai ia le tulaga la ua uma ona taatia ai pei o le ua uma ona faatapena le foto malama, ia lea la ua alu mai tatou. O le tulaga foi la lea, e i ai ia ia nai alagā upu, e i ai nai upu, e i ai nai upu e fetaui ma le manulauti, ua uma foi ona tapena e le foto malama. Ia e tuu faaoa ai le maua ai nisi mafaufauga lelei. Ia ou te iloa, o lou o lau au vaivaiga, ia e pei o upu taua na i ai fai mai o le mauga, mauga tetele, ia ma le manuia. Ia a tou silasila foi la i ai, ou te iloaga e le ese so outou finagalo. Ia, a tatou talanoa i mauga, ia, o taitai o Malo, o susuga i faifeau ma o latou faletua, ia, o matai, ia e tuu mai foi le matou pitolaau faiaoga. Ia, e afua mai mauga, ia, e afua mai mauga, ia o latou. Ia, aua pe matai ia, pe faifeau, pe taitai o Malo, o a outou susuga ma failauga foi, e tasi lava o tatou faaulupega, o tatou faiaoga. Tasi lava lo tatou faaulupega, faaulupega, o faiaoga leaga aisea? O tatou o lo o tilotilo mai ai alo ma fanau. Ia, e le gata e fofoga le uiga o lau tala, e le faapea na o lau fanau o lea e tilotilo mai ia au i au aga ia e fai. O lea e silasila mai ai tamaiti aemaise alo ma fanau lea e te aoaoina. E oo foi ia tatou o tatou aiga o cousins, o nephews o lo o tilotilo mai, ma nieces o lo o tilotilo mai ia tatou ma tatou aga. A tatou o foi la i le faifeau, ia, i le fale, i le aoga Aso Sa ma mea faapena, e pei o susuga i faafeagaiga o lo o o mau o mauga na mo alo ma fanau a tuufaasolo, aemaise foi la tagata matutua. E pei o, ia, ia e tau o se tala ia, o le mauga ia, ia, ia sao lava le mea e tu ai le mauga. Ia le uiga, pe a, pe ia au la ia, le uiga o lau tala. O lea ou te avatua le faataitaiga i totonu o lou potu aoga lea ou te aoaoina ai alo ma fanau. O sau tala e fai, o sau tu e fai, ia, ia ou faaeteete lava. Aua o mauga, o au o le mauga o lo o tilotilo mai. A, ta, a faapea foi la tatou te, e mafai ona tatou tuua le o role models, a. Ia, pe a faapea tatou te tilotilo i le tulaga lea i le faapalagi ma le, a, ia, o tatou role models mo tatou, e le faapea na o tatou fanau. A. Ia, so, alaga o le, o le upu lea i ai o le manuia. Manuia. O le manuia. Manuia o le nuu. O le manuia o le nuu. Ia, lea la na tatou tapena, ia, vane, e le faapea foi ua fai se tala ona faapea ua sao ma lelei sau tu ma sau aga. A pei na ona faapea, o le taua foi o le manulauti lea, ua faamanatu mai lava i lou tiute faafaiaoga, aemaise o lou tiute i lau fanau, ia aemaise foi o le vaaiga, ia o nai foi ou aiga i le itu lea i nai alo foi ma fanau. E pei o le, o lau faasoa lena. Malo. Ae ou te iloaga na i ina le tofa ma le faautautaga. Ia, saunoa ia lau Afioga i le Taulagi. Ia, ave le faaaloalo ia Saleaula. Aua la e mamao mai o pei o tatou lea i Faalauteleina o le tatou, o le tatou gagana, o lea ua manaia, lea ua muamua fetalai le tofa ia Fiu. E pei malo fetalai Fiu. Ia, aua e oe foi le group lea na e ona le upu lea, le isi vaega lea i Magele a. Futu Malama. Futu Malama. Futu Malama, a. E aua e, e, e le mafai ona tatou malamalama pe a le faamatala auiliili mai e latou e ona le upu. A. A, o le, o le fesili, o le a se, o le a le mafuaaga na mafua ai ona fau le upu lea e latou, aua o latou la e malamalama i le mea na ala ai. Ae o lau tilotilo, Ia lea tatou te silafia uma lava le mea e tu ai le mauga. A. Ia o le mauga e le se faapea o se mea e maualalo, a. O se mea e pito sili ona maualuga lea e tou te silasila atu i ai. I lau la faatusa, a oo ina timu, e tafe mai le vai i lalo mai le mauga. E pei, pei foi lele o sa'u, sa'u faatusaga o le mea, pei o se, o le vai lea e tafe mai lalo e mafai ona tatou feinu ai, a. E mafai ona tatou faaaoga e fai ai meaai. I lau lea faatusa, a timu e tafetafe mai la, faapena foi a oo ina solo le mauga, ia, ua solo mai lalo, e le mafai ona solo se mauga e alu agai i luga, e sau agai i lalo. A. I lau la faatusa, o tatou matua ma tuaa ma e matutua, pei o i ina e solo mai ai le timu lea. O le a le timu? O upu lelei e aumai e aoai ai fanau. A. I lau lea tilotilo, i lau lea faatusa. Sa fai le matou mafutaga analeila, sa i ai ia, e toafa ia, ia, ia tupulaga sa i ai, le mafutaga tagata matutua. Pei o latou ia e omai e fai feau tulou lava. Ae te i ua sau le teineitiiti ia te au fai mai o le Gagana Samoa lea, ia, aua o matou, la e ou fai atu i ai, matou ua leva, 30 tausaga o matou i Niu Sila, ia, e masani lava ona matou o i le opening-a o le mea lea. Tausaga uma lava e sui ai lava ia le, ia le manulauti lea. Ua galo ia te au le manulauti o le tausaga lea. Ae sau la tilotilo mai ia te au, fai mai ia te au, fai mai, what's the mountain? Ou fai atu lea i ai i le teine, fai atu lea, tago e Google. Tago e tu le upu faa-Samoa, na aumai loa lea i lalo ia te au, o lau manatua foi o lea ua i luga o upega tafailagi mea uma. Tago loa lea i si teine e Google le upu faa-Samoa, ae sau i lalo lona faamatalaga faapapalagi, malamalama ai le isi, oh yeah, I know. Ia, ua tago lava lea faamatala, pei la o lau faamatalaga lea faamatala ou te nofo ai ia ma ou mafaufau i lau lea faamatalaga o le upu. Pei o la e tatou te mulimuli lava i le manulauti e afua mai mauga. O lona uiga, o mea lelei uma lava e mai i luga o le mauga, pei ona ou faatusaga e tafe mai le vai i lalo, a, la e faaaoga. A oo foi ina solo le mauga, e solo mai le palapala i lalo. E oo foi ina o atu tagata faaaoga i a latou faatoaga. A, ta te nofo la ta ita ma mafaufau, e ave le mauga i tagata e matutua i totonu o nuu. E ave le mauga i e i faifeau. Ia, e ave le mauga i ia tatou faatusa ia le Peresetene Aoao o le Ekalesia Metotisi, Taitaifono o le EFKS, Archiepiscopo o le, o latou la ia, o mauga maualuluga o latou e ave i ai le faaeaea, o latou ia lea e aumai ai ia le tuualalo i le mea e manuia ai Samoa, manuia ai Ekalesia, manuia ai alo ma fanau. O lau lea, lau lea tilotilo, pei e faatusa foi lele, pei o le mea lea lau faatusa i le mauga. Ia, a tatou oo la, o lea ua ou manatua le upu foi lele masani lava a feita o tatou matua, o totonu o Ekalesia femisa ai. Te leai lava se isi e fa, e fa, leai lava se isi e tu faamauga. Ah. O lona uiga, e ese foi le faamatalaga o lena mea. Ah, e leai se isi e tu faamauga, o lona uiga, e leai se isi e e pei o le tu o le mauga la le. E tu forever. Ah. O lau lea, o lau lea, o leva ona nofo ma ou mafaufau ina ua, ina ua aumai le message ai foi e vaivai mai le Malo. O lea la a talanoa i le mea lea, ia tago foi ia ma fatufatu o loka. Ia, o lau lea faamalamalamaga atonu foi o lea e faasoa mai le atunuu, se latou foi, ia, na o kofa e lelei lana faa, la foi le kofa o mea tatou lotu. Na o le a lotu pope la, o au e le lelei se fa, ke la, ke la sio, ke lo sio. Malo, faafetai. Ua. Ia, o si au lea faamalamalamaga vaeane faafofoga mai o le tatou atunuu, malo fiu, malo foi ia i latou sa faia lenei magulauti. Malo, faafetai. E ese le manaia o le faalogologo. Ah, ua fai le upu foi lele ua tofia Falealili le fua i le faasoa a le susuga i le alii faiaoga, ia aemaise foi le fetalaiga ia Saleaula. Ah. Aua o lea o le a tatou o e tuli le mauga ma le manuia, aua pei o mea ia lea e maua ai a. Ia aua e o lea ua maua le uiga o le o le upu a, e afua mai mauga le manuia o se nuu. A, a ua nofo la au ma ou tilotilo ma ou faatusa o le mauga e faatusa i tagata maualuluga, ia lelei la latou tofa. Ia lelei la latou faautautaga, ia tutusa tagata uma, ia aua ne i faapito manu ia tasi, aua e i ai isi mauga e maualuluga ae ae faapito lava na o lana fanau. E pei e tau faapena foi le sidestep ina o le mea, a ia lelei le tofa, aua afai la e lelei e kafe mai, ona manuia atoa ai lava lea o le o le nuu, e le manuia na o ia ma lana fanau, a o la ua faasafua mea uma. Ia ona manuia ai lea o le nuu. E pei o sau lena faaopoopo. Ia lelei le tofa e o lo o i luga o le mauga. Aua foi le tala a Patele lea na fai, o aso ia a alu atu ia le ia le Patele palagi na o le ifoifo ma ifoifo, a o aso nei ua fiu e alu atu e leai se isi e ifo. Ia lea ua fai mai loa, leai se pogaua e ifo mai ia te au. Ia vai. Malo, faafetai, malo le faasoa. Manaia foi le finagalo alofapo ma le finagalo tofa. Masalo taito lea mo tau foi tatala le tatou laina i le atunuu. Faasoa mai, po o ai o fia faasoa mai, ia matou faasoa pea ma o le taimi valaau mai, ia tuu atu lea o le avanoa matou faasoa. Malo. O le manaia o le mea lea na, o le manulauti i lau tilotilo, lea ua aumai le finagalo o le susuga i le faiaoga. Ua aumai foi, faafetai Lofipo mo le lou finagalo. Saunoa foi le afioga i le Taulagi, ia, ae o le faafaigofie mo au lava ia, manatua o lenei vaitaimi, ua fai le aiga o le tamaitiiti 30 tausaga. Ua nonofo lava ia ma lona toalua ma lana fanau i lona fale. O le tamaloa ma le fafine, o laua o mauga o le aiga. La te aoaoina le la fanau i totonu lea o le lotoifale. A tatou o foi i le lotu, o le faifeau, o ia lea e tu i matagiolo, tatou te tilotilo loa i ai. A tatou o foi i le atunuu e pei ona i ai, ia o lea a lelei le taitaiga o le tatou atunuu e le Palemia, ia faapea le Ao o le Malo ma i latou ua filifilia i le Maota Fono, e amata mai mauga le manuia o Samoa. O fea lava e lolo i ai le atunuu, ia, o mauga lava e ia, lea ua vaai atu lea ua i ai le tatou valaau. Ia saunoa mai, maua lou avanoa. Ia, talofa. Oh, se talofa, Faleaga. O iloa foi ke o ka ou ke maka o ke muamua. E ese lou, ese lou vae. Ke muamua mai e. O moi o pekelu. I ke iloa. O le manaia o le polokalame ua vaai atu foi o mafuta mai fetalaiga ia Fiu. Ia. Manaia foi le faasoa ia aemaise o le manulauti o le o lenei afiafi foi ia Fua mai Mauga e tele manuia o le nuu. Ia, a tatou o foi i le Tusi Paia. Malie. Ke paeau maka i mauga e oo mai ai lo tatou fesoasoani. Ia o le Atua foi o le mauga maualuga e ia te faaigumia le lalolagi. Ae a tuu mai foi i le foafoaga a le Alii, ia, o le mauga e i ai le feagaiga a le mauga ma le vagu. E faaea e le vagu le mauga, ia ae faainu e le mauga le vagu. Ua a oo ina mitiia atu e le la ia punavai, Vaitoa ma Vailepa, ia ona toa lea i luga o ao, ona agai lea i luga o mauga maualuluga o le atunuu. Ona oo lea ina totō mai uaga, ia ona kafe mai lea ma faainumia ai le vagu. O le feagaiga la lena e le mafai lava ona suia. O le feagaiga a le mauga ma le vagu, matagofie ia o le faasoa i lenei afiafi. Faafetai foi i le susuga i le faiaoga. Ia, ua aumai foi lenei faatalaula matagofie, ia ua tatou velo aso ma velo manatu i ai. Ia, a o se manatu vaivai lena o lenei foi usugafono. Ia, ae faafetai tele mo le avanoa. Tala foi polokalame mo nai faasoa atonu e tele nai nai tulatoa foi o le atunuu e faasoa mai. Ia ma maua atili ai ni lagona ma ni manatu, ae faafetai tele mo le tatou faasoa i lenei afiafi. Manuia le polokalame. Ia, manuia. Faafetai mo le faasoa. Ia, makula le na i ai le finagalo o le tootoo lea. Aua o le isi upu lea na tuu e avatu ai e sosoo atu ai ma le upu lea, pei o lea e tau aumai e le e ilogofie mauga maualuluga e to'a i ai ao o le lagi. E masani ona faaaoga e failauga ma saunoaga foi a kamalii i taimi o latou fetalaiga ma saunoaga. E ilogofia mauga maualuluga ia e to'a i ai ao o le lagi, i o tatou talanoa i mauga. Ia pei o le itu lea na vili mai le uso lea tau faauma atu lou ma lou manatu. Ia pei o le itu lea, tilotilo au i ai ne i te i ua faapea le tama ma le teine la ua nonofo, ia e leai o la e i ai lava le au matutua o mauga na, a. A totonu lava o lona ia aiga, ua amata ona fatu lou aiga i ai lau fanau, o oe ma le tama o mauga i totonu o le aiga, a. A lelei oulua, ua manuia le fanau. Ia pei o lau lea tau faauigaga o le upu lea e afua mai mauga tetele le manuia o nuu. Ia o isi foi mauga e pei ona i ai, ia pei ua tau sao ai Pakele. A, tau sao foi Pakele i isi mauga ia ua i ai nei. Ua le fia mauga. A, ia pei ua fia tama laiti. A. Fia tama. Le fia mauga. Ia o le isi upu lea, aua o le upu e faaaoga i luga i mauga. E ilogofie mauga maualuluga e to'a i ai ao o le lagi. A. Ia ao o le lagi. Ia ua ta tilotilo foi lele e ilogofie lava o le a tou mauga, tou aga, a. Ia ua tatou vaai atu i atu mauga ua a, faafuatimu mai. A. Ia pe tau sao ai la le tootoo lea na uma atu nei e ui ane le alu se lotu. Ia lea e manaia lava le Faatusi Paia a si ou uso lea na uma atu nei e a, ia, o mauga la e i ai ia. Ia pei o lau lea tau faauigaga o le isi upu lea. Ia, e toe vili mai foi nei ia. E i ai foi le tala e masani ai ua lea e silafia lelei e le taulagi, a, o taliga e fia logo le mauga nai Matautia, mauga o Matautia nai Salafai. Ia leaga o mea tau Savaii. Ia leaga o se mea tau Upolu ua ou faamatala atua le tala leaga o mea tau le motu. Ia lea maua atu. A, a taito. O mea tau le aualii ia i Savaii. Ia, A foi ia Fiu ma Lopo. Faamatala mai Savaii na aumai lea tausi i Upolu. Oi. Na avanoa le tatou laina faafofoga a Samoa le atunuu pele 377 1593 numera. Ia, la e le o po silafia le faafogafoga tapuai mai foi matagofie foi le suiga o le polokalame i lenei po le faasiasi mai e susuga i le faiaoga ia Fiu Semo Lesufuga. Ia, o lo o talatala foi, ia, e le o po silafia ua leva foi ona galue faiaoga, ia, aemaise foi o le gagana e faamemelo ai le atunuu. A na e avanoa le laina. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Faatalofa atu i lenei afiafi i le paia o le polokalame. Malo. Soifua manuia. Vai ma le Malo ma tainane foi le fetalaiga ia Lusipo, ia, Taulagi faapea foi le fetalaiga ia Fiu. Alo, pale mai. Malo. Malo le, malo le soifua manuia i lenei afiafi. Manaia le polokalame. Kai. Ua vaai atu e le o toe, o lea lava ua saa faaoti le utu a le faimea i le faasoa aemaise foi o le ato pogapoga e paia i le polokalame i lenei po i le manaia o le faamoemoe aemaise foi o le mataupu e pei ona taatia mai e velo aso i ai le atunuu. Ia, ou te iloa e au ia vaivai ma le Malo, o lea ua manaia le faalogologo atu i tootoo aemaise foi o latou tofa tatala i le i le manatu autu o lenei aso. Aemaise o le vaiaso o le Gagana Samoa. Ia o lea ua faataua ai mauga e mafua mai e afua ai manuia o nuu. Ia ou te iloa o au ia ma lou taofi, ou te le iloa e, ou te iloa e au ia e sao lava le fuaitau lea, aua e pei o le fuaitau lea e amata mai le Tusi Paia. Fuaitau lava ia e amata mai le Tusi Paia, e le lavea ifo ai ma le mea lea o le a pule amiotonu ua mapuitiga le nuu. A, ia, a pule foi e saua ua tigaina le nuu. Ia, ou te iloa outou o tagata e pule ma le amiotonu e fiafia ai le nuu. Faafetai. Faafetai. O lalo i nei a matou vaivai ma le Malo e manaia ia o mauga i ai. O afe ma le ka lea. Le. Ioe. O foi le avanoa e evaeva atu ai. E sao lelei. Ae ou te le iloa pe tou te talitonu e i ai se mauga e le manuia ai se nuu. Ou te le iloa aua o le filosofia lea faa-faleupolu e le mafai ona natia. Pe tou te silafia e i ai se mauga e ono le manuia ai se nuu. Ia aua o le tele lava o mea i nei vaitau, Malie. O le tele lava o mauga a tutu mai o matuai lapopo a o mauga ae tele na le manuia ai ni nuu. Se i vagana o lena e te silafia. Aua e pei o le, o le mea lena lea tatou te iloa nei i le, i le vaitau i lenei vaitau, o lea ua tatou o ma ave le itu e taua, o se mea lelei. Ae leaga e i ai le mauga o matou i lalo i inei e tau o le mauga aisa. A. Ou te iloa a tou malaga mai Aukilani tou te malaga mai i inei i lalo i inei ia matou. O le mauga lea, e leai lava ma se mea e tasi e ola ai. Aua e malulu faasoloatoa, e oo lava i lalo ifo o le mauga e le ola ai se vao, e leai lava ma se mea e tasi e. E pei o le itu lea ou te fesili atu ai au ia i le taua foi o le tou faasoa aemaise foi o le atu pogapoga e susu mai le susuga i le faiaoga. Aua o lea ua tatou vaai i le tulaga, ae faafefea mauga e le manuia ai se nuu? Aua e, ia a tatou o foi i le fesaofaiga faleupolu ma tamalii i totonu o afioaga, o le toatele ia o le tofa e taapeape ai nuu. Aua e le maopoopo ai nuu. Tele ia o le tofa ma le faautaga aemaise foi o mauga e ave i ai le faaaloalo a nuu. Ia, e tele ina le maopoopo ai nuu. E oo foi la i Malo, ona o faigamalo ma faiga upufai e tutu mai latou e taua mauga, ia ae tele lava ina faaletonu ma mavaevae ai atunuu ma faigamalo ia oo i totonu o aiga. Ia, aemaise foi o le tatou pitolaau faatama, e i ai foi le taimi e fati ai le tatou galulue ua pei ua tatou, ua tatou le galulue, ua tatou le tu e pei tatou ni mauga. Ia. Ia, a ua pei ua faasaua mauga i fanau ma tina ma tamaitai ma mea faapena. Ae o au lava ia, ou te lagolagoina tele le, Ai. ou te lagolagoina tele le manatu autu ua fai e fanau aemaise foi o aoga i lenei vaitau. Ia. Lelei, ia fua mai mauga, o le Atua lava ia o ia o le mauga. E leai lava se isi mea tatou te manuia ai, o le mauga, leaga o le mau lea faa-Isaraelu. O le latou talitonuga o le Atua e nofo i le mauga. Mea foi lena lea e ala ai ona talitonu tagata, o le Atua lava ia e nofo i le mauga. A vaai le tagata i le Atua, ia, o le mauga lava. Ou iloa foi o lo outou taofi. O so matou lagona foi lea, ae tatou faatauaina pea le taua o le manatu autu o lenei vaiaso. Ia, e afua mai mauga manuia o le nuu, e afua mai mauga manuia o aiga, e afua mai foi mauga le manuia o ekalesia, ia aemaise foi o le fatuaiga tausi faafaleupolu, na e alaalatai mai lau fetalaiga Vaivai ma le Malo, tainane foi fetalaiga ia Fiu, ia, tainane foi le taulaga ia Tofa. Ia, ma le mauga na e te faafesagai i le susuga i le aoao ia Kaito. Ai. Ah, Femarika. Manaia tele lou faalupega alii. Ah, Femarika. Kai ua kai. Ia. O le, o le mauga lea e te taua i le lo outou, e leai ma se isi o matou e manao i le mauga lena. Ua leaga e tea, ua ta te gaugau koe na tea se i oo i Wellington, aua ta te vaai oso lo ka ita i le mauga na mauga aisa na te, ua seiloga e tea le mauga aisa ka iloa ua ta oo. Ah. Ia, o e na le uiga lau tala a tou a tou malaga mai lalo nei i le mauga lea. E le mafai ona tou pa tou o i Wellington pe a tou le pasia le mauga lea. Alofa tele atu. Malo, faafetai mo lou sao, Falefitu. Ia, tatou feiloai pea, manuia foi le vaiaso le Gagana Samoa. Malo, faafetai lau fetalaiga. Ia, soifua ia. Soifua. Soifua. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Saunoa mai, lea ua maua lou avanoa. Ia le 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 mauga a le mauga maualuga a le faapea e faapea mai manuia le nuu. Ia e sao lava. Ae a o le isi la mauga lea e tau manatu i ai, le mauga foi lena e tau o le mauga muku. Mauga oi? Le mauga muku. Le e afa luga i le toafa, afa lalo i le vao. Ii. Pe pe maua ai la se manuia i ngā mauga. Kele i koe Aleipata. Mauga o le makamakagi le. Ao toa. Ia, e le ola ai se. E. Se, e leai se mea e ola ai i luga o le kumukumu mauga ma le isi afa o le mauga. E oo foi i se magu ia e le, e le ola ai foi le. Ae vagana la o po o le afa o le mauga na e. Ia ae manaia lava le mauga na, manaia mauga na na faalaumomoa mai. Kumukumu mauga, ia. Pei o lana galuega o le aoao maiga o ao o le lagi e maputo ai le kimo e e solo ifo i lalo auā tama'i mauga la i lalo. O ia tama'i vagu la i lalo ma faainumia atu ai isi tama'i vagu la e e kukū solo mai i le kogāvao. Malo. A o le mauga la lea o le mauga lea e tau lea e tupu ai le toafa foi lea i luga lea ou te le iloa la po o le a le ituaiga tau e tau ai lena. Le mauga lea i le i lalo. Leai. Mauga ia i le lalolagi foi lena. Mauga toafa. Mauga toafa foi lena e i lalo le apa, a o le toafa luga foi lena le Po o le mea e leai se manuia e maua i le kumukumu mauga, ae maua le manuia i lalo i le afa mauga. O manuia nga nga o mauga nga nga e lavea le TB, a e le i malolo e le i nga e maua le faamai. Alo ma lou finagalo i lenei afiafi. Alofa atu, manuia lava kou polokalame. Ia. Ia, tai. Ia faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Maua lou avanoa. Ia. Ia foi malo faalogia. Oi. Oi. E. Tua foi le mapu taulagi o lou. Ia leaga o tamaiti o le Vaimauga lea ua. Alofa. Ah. Ia, malaga mai. Mapu mauga mo mea o mauga vale. Ua mapsua. Le sio ka malo lava le. Ia, ia, susuga Mapsua. E foi. Ia ka le mauga sili anga foi le faigofie. Ia te au ia o le faletele, a. Ia. Faletele foi le o afioaga i nuu lava leai sa se e i ai ia fale foi lea, ia pei o le faataitaiga la. Faletele, faleoo ma le Punoa, a. Ia. A tilotilo la e galue atu ia le ia tua aua le ia luma i le fale la i luma. Ia. A oo foi la ina potopoto ia le nuu, ia e te vaai e pae le aumaga foi lea Ia. Ia ua fai o tatou e atiafia ni e pae le aumaga. Ia e tau faatalitali le manuia la i totonu o le faletele lea. Ia. Aua e e pogia se fono, mea faapena. Malie. Ia o le uiga na o si au au ia, ka maimauga lea tau tau faa. Ia. A Mapsua. O i ina e au vae galue le le ae le alu le kugoa. Ia. Pe ua e le alofa i lou tama ma lou tina. Oi. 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 A e le alu le kugoa, o ina ua e le alofa i lou tina ma lou aemaise le aiga. Ia a tupu tele lava, ia pei o fai atu a olo ina fono le nuu ia e taupaki uma le le aumaga e o e faalogologo po o le a mea la e manatu i ai ia le faitele. A ia tusa la o le mauga lea e pei o le iga maua atu e mafua ia e manuia ala mai mauga, manuia o nuu. Ia ae faigofie si aka kumu ala kuango mo le pae pae wa mai le ina fanga. Ae le fanga pae. Le iloa ki. Ngā ka ka pa lai pae pae man mla mai mea ai ko. Malo. Ae faapena se lagoga foi o si o ia. Malo. Tai matua. Malo. O le kugoa, faleoo, ua o mea e maua atu i le kugoa, faasoa atu i le faleoo. O i la e oo o le fale lea, e oo uma lava mea i o i le faletele. Ia lava. Pei o le uiga lena o sau au ia faamatalaga. Ae manaia lava muamua atu ua tele foi ia lauga o le afiafi la foi. Alo, faafetai mo lou finagalo. Tai faasoa. Faapea foi malo faalaua ia ma le afioga ia Kofa. Ia. Ia ma le susuga i le aoao. Ia faapea foi tatou malo mamao i o sole. Ua lima tau whaanga, ua lima ma le kau leo i kou pepa e mai. Ia mau ia le afiafi vau. Ia, soifua ia. Tai faasoa. Papa? Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Faatalofa atu i le tou polokalame matagofie foi i lenei itula le afiafi. Ia, malo le soifua. Faatalofa atu foi Taito, malo lava le galue. Ia, Tiakono ia Antonina. Talofa Antonina. Ia, malo le soifua. Ia, faafetai tele lava mo le mataupu manaia foi i lenei itula le afiafi e pei o le autu e afua mai mauga se manuia o le nuu. E ia te au la ia ma lau faasoa ou te faatusaina i se aiga, Ia. se tamā ma se tinā. E faapea la o le tamā ma le tinā, a faatusa la i se fale, e faapea lea o le tamā ma le tinā e nonofo i le isi itu, faapea o le itu taumatau, o le tamā o le itu tauagavale o le tinā, a o le fanau la faapea o le tama ma le teine. Ia nonofo mai lea o le tama i tua, ae nofo le teine i luma. O lau lena faatusa i ai, ia aua e pei o le teine ia e pei o le tama e pei e faaaloalo i lona tuafafine e pei o le faa-Samoa lena a tatou. Na feola mai ai i Samoa. E pei o le tama o ia na pei e fai e tautua mai i ona matua. Ia ae pei e faataua ia te ia lona tuafafine. E pei o sou manatu na ia i le aiga faa-Samoa. Ae o le mauga ia ia e autu i ai lou manatu. Ia e afua mai mauga e manuia o le nuu. Malie lava. Ia faatusa lea i le afioga a le Atua, e manuia ai ia nuu ekalesia, ia aemaise aiga. Ia afua foi i totonu o se ekalesia, ia o se faifeau, e afua mai ai le alauga, ae ausitai ai le ekalesia. Ia o ina foi e amata mai se manuia o se ekalesia, o tagata o galulue ai. Ae ese le manaia o le polokalame foi lenei itula o le po, ia aemaise foi le autu lea o le gagana Samoa o lo o i ai. Ae faafetai tele lava mo le faamalamalama foi o le mataupu i lenei itula o le po. Ia alofa atu manuia lava le polokalame o le po, faatofa atu le Atua. Ia, a soifua ia. Afioga i le Tiakono Antonina, lou finagalo. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Talofa atu. Faatalofa atu i le tatou polokalame i lenei afiafi. Oi. Malo le soifua maua ma nai e male uluaga. Ia, ua vaai atu ua malosi lau au, ua malosi mai lou siufofoga ua toe sao mai luga lau au, a. Ia. Oo lava i le siampini. O le ituaiga mauga la lea lea foi te maualalo i le taimi foi le amataga. Ae ua ua i luga. Ia. Ae ua e. Kila ia Palauli. E pei e se foi e malie e se se agoka. Ni. A le mea le mauga uma ai loa tatou. Ni. Ni. O le mea lea ua e so o se tagata ke fai se mea lelei. E tau ona tatou taua i le mauga. Ni. Aua e tasi lea mea a faapea tatou te tilotilo na o na o mauga maualuluga, ia o le tele foi o mauga maualuluga ua tutupu mai ai faaletonu. Malie. Malie la. O lona uiga e ese lou manatu, e pei o le tusi, o le tusi foi lele, solo i lalo mauga, ae faaea mago. Malie la. Faasao pioga. O le uiga o lena mea, e le mafai ona e alu atu le isi tagata i le isi itu pe afai o le pioga lea e te i ai. E le mafai ona e talanoa atu i luga i le tagata la i lalo o le vagu, seiloga e faatumu i luga. Tutusa uma lea o tagata. A tutusa uma tagata, o mauga uma. E le toe i ai foi la se mea e faia. A, e leai se mea tatou te toe feoai ai, ua tutusa uma. Ae afai e fai lava na o mauga e sau ai le manuia o nuu, ia a lea ua tatou te fesiligia foi i le isi taimi. Ia, o tutusa ia mauga, aua e ese lava le talanoa mai a le mauga. Ese foi mea la e faatino e le mauga. Ae manatua tatou, tatou te mulimuli, o o tatou o tagata matutua ma pei tatou te mulimuli ai, tatou te solisoli mulivae i ai. Ae afai e piopioai le savali a le tagata muamua, e faapena foi le kami atu i le tagata i tua. O le uiga e le o se taiala. O le fagasa, matou ua leva ona i le fagasa i Niu Silani. Lea e i ai Afamasaga. O le o Fagaafi sa matou o le matou veteran nai aso ia. A o i lalo nei i lana tama lea le teine lea ua ia e sao ai fiu ua fai i lagi le toatele. Ua o Galumalemana lea na amataga le mea i lalo nei. Lea na sau faavae ia matou. A o le taua ia. Aua a le isi tausaga lea na i le autu foi lele tapena sou oso mo lau malaga. O le uiga o le mea lea, ia taumafai pei o tamaiti e oo mai Samoa, e manaomia le oso e o ma latou. Na o atu lea o latou, e laiti ae o atu ma le poto o latou o mauga. O le poto lea ia latou o le mauga na e faaea ai tupulaga la e faatalitali mai. Ae a sau la ae alu atu ma le leai o se mea, o lona uiga e leai se oso. Tusa o le oso o le meaalofa la e alu ma le tagata, a o tagata foi e faatalitali mai, la e faatali mai pe alu atu ma ni a. Na o le taliuka e taua le galuega a le taliuka, la e tapu mai. Ae a alu atu e leai se mea, ua faanoanoa. E pei o le uiga lena o lau tilotilo i le mea lea o le mauga. E a pe a tatou mauga uma, o le tagata na te faia le mea lelei, o le mauga lena, ae le faapea na o, ioe, e le faapea na o luga e punga mai ai mea lelei, e punga atu aua e sau i luga, ola atu ai lalo. Malo, malo mo lou finagalo. Ua sao lena faasoa mo le tatou kau faafetai tele mo le Faafetai lou faasoa. Faafetai Palauli. Matagofie le faasoa. Soifua. Ia. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Saunoa mai. Faatalofa atu. Ia, faatalofa atu le paia maualuga o le polokalame i lenei afiafi. Ia, talofa. Tupu ma Tamale. Ia, na o se vaivaiga e uiga i le mauga. Ia. I so'u vaivaiga ma so'u faatauvaa. E pei o le mauga ou te talitonu au e e faasino i le Atua. Ia. E mai le tala a le Tusi Paia, e faasaga ae ou mata i mauga e oo mai lou fesoasoani. Ia lava. Ia. O ai la lea e fesili i ai, e tasi lava le mauga. Ia. Na o le Atua. Ia. O se taimi lava e tapena ai ia Tavita e osofai se autau, e muamua lava fesili. Ia lava. E muamua foi valaau i le mauga mo se fesoasoani. Ia. Ia a tatou faalogo foi i lenei vaitau, ia o taua le mauga o malumalu o le Atua. Ia. E tele ona faalupega, tele ona mauga maualuluga, ia fai mai e amata mai luga o le mauga manuia o le, o le nuu. Ia afai nei la faapea e 10 mauga, e tuufesili foi po o ai na mauga. Ia a tatou oo foi i le tatou soifuaga nei, ia e pei lava o aiga, o le tama, o le tinā, ia o faatumutumuga ia o mauga i totonu o le aiga. I so o se matagaluega, e i ai foi lava le mauga e tilotilo i ai le aufaigaluega. Ia ae pei e lata ita na tilotilo ma vaai i le taua tele o lenei foi vaega o le soifuaga i le gagana Samoa. Fesili i le Atua. O ia o le mauga. O le tatou taiala ma lo tatou faasinomaga lea. Ia aua a tatou, e i ai o tatou faaletonu, e i ai o tatou sese. Ia ae pei o lena se talitonuga i lou lea faatauvaa. Ma le agaga faaaloalo, manuia lava le polokalame ia te outou. Tai mo le faasoa. Lau susuga mo le faasoa i lenei afiafi, faafetai. Ia, faasoifua ia. Manuia le afiafi, soifua. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Ia, faatalofa atu i le polokalame ma ma manaia le po aso lua uma lava. Alofa, Fealofani. Ia, faafetai lava lau susuga i le aoao Taita. Ia, o le polokalame ma le mataupu foi ua tatou talanoaina o mauga. E afua mai mauga le manuia o le nuu. Ae pau lava le mauga lea ou te tamoe atu ai nei na o le mauga i mauga tietie. E a lena mauga? Ia. A la te malosi. Ia pau lava lena o le mauga o mauga tietie lea ou te tamoe atu ai. Ia manuia tatou polokalame alofa tele atu Taite o lau tiute ia aemaise foi le polokalame matagofie. Tai Fealofani. Tatou atunuu. Ia. Tai mo Ia le le faasoa. mauga lena lea ua ou alu atu ai. Ia, malo Fealofani. Toaga i le mauga lena. Manuia le po. Soifua. Soifua. Alo. Leaga, leaga leaga e fesili i le alagaupu foi lele, ua taliga e fia logo le mauga i Salafai, a. Mataulia e faaupu ai isi o le mauga i Salafai, o le mauga o Lealuga, o le mauga o Matautia. A, e, o le, pei o le, o le lafoga lena o lea e, e tele ina faaaoga e, e le tele o tagata. A. Ia, a o le, e, e i ai lona tala. E i ai le tala o le mea na mafua, pei o i, e toe foi lava i le mea e tua i le tala, le tama foi lea o Kiki a Kalaga. Pei o i ina le tala lena i ai e, lea na i ai le tama foi lea na, o le fanau a le ulugalii o Tuuu ma Faafioga. Ia, ana fanau lea o le teine o le ketea ave gagā. Ia, ae fanau le tama la lea e le taua i ai le tama i lona tuafafine. Ia, a lea na toe, e le tala foi lea e faapena e, na toe usu le tama i le tietie i lona tuafafine. Ia, na sola loa lea o le alii ua alu ae ma lana upu na fai i lona tuafafine, a fanau, ia, tuu ifo i ai lou igoa. Ae ala la ona tautaua le tagata, Ona o ana mea foi lele malosi, o le malosi. A alu e tafafao i tamaiti e uma ona nofo ma ai meaai a tamaiti na uma lea nofo ma tafasi tamaiti. O le kapa foi na e ona le kagatia. Na, ia o le le na tia foi lea na ta lea na ta le pau fulu asou. Ia lea foi na sau i Kuamua o fai kilikiki a tamaiti. Ia, na. O ke anga le polo vaelua le mauga foi lea mo mai le ngua mapsua. Ia, na. O ia, lea la ua toe kasi le tatou valaau lea. Ia. Ia, taualuga ai le tatou faasoa. Ia, faatalofa atu. Malo le soifua. Talofa oe le vaa e kasi, i laga o atu mauga ia o le vaa o Fogiki le. Mo le Vaifagaloa e, e le mai a ka mo le Vaifagaloa. Ia. Malo le soifua alii o kou. Ia. Susuga le aoao. Lea ua tau, ua taualuga le tatou afiafi. O maua mai. Ia. Maua lelei atu fea. Lea ua maua lou avanoa, oe lea ua taualuga. Ia faafetai. E leai ua ou valaau atu. O le manaia o le o le mataupu. Tai. O lenei vaiaso o le Gagana Samoa. Ni lava. Malo le soifua. Ia. Tagoa mai leo tagae manino mai. Ia. Fai asina aua le faalavelave mai i ou Faafetai faiva. mo lenei afiafi e leai ua ou valaau atu. Manaia o le o le mataupu o le Gagana Samoa i lenei vaiaso. Ni lava. A o le mea lena o le a tupu, o le a nunumi i fanau ma tupulaga. Alie. O le autū o lenei vaiaso, e afua mai mauga tetele le manuia o le nuu. Alie. O le, o, a faaliliu le gagana lata mai mo le malamalama o fanau ma tupulaga, amata atu i le aiga. A lelei le matua, ua lelei le fanau. A lelei ia, ia le nuu ma le itumalo, e afua mai i matai o, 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 o le nuu ma le itumalo, ona manuia lea o tupulaga. A tuu atu le Ekalesia, a manuia galuega a le aufaigaluega, ua manuia foi tagata loloto. E faapena foi i le Malo, a lelei e taitaia le Malo, ua manuia le atunuu atoa. Le uiga tonu lena i lau faafaigofie mo tupulaga, e afua mai mauga tetele le manuia o le nuu. O e matutua, e manuia ai fanau ma tupulaga lalovaoa. Ia faafaigofie i fanau ona malamalama i le uiga o le mea lea. A o le soona fai fua o isi maugasu ma a ma e leai, o matua, o le matua o le mauga lena i totonu o le aiga. Faatonu, aoai le fanau e savavali e tusa ma le finagalo o le Atua. Pena foi la i le nuu. O matai o le nuu, tamalii ma failauga e faatonutonu folau ia taulelea ina ia savavali o faavae o nuu taitasi ma itumalo. Ia, faapena foi i le Ekalesia, le aufaigaluega totofi, o lo latou faiva alofilima lea, o le folafola o le finagalo o le Atua, ma savavali ai, faalogo foi lea o tagata lolotu i mea o lo o folafola mai e le aufaigaluega. Faapena foi i le Malo, a lelei le Malo, fealofani taitai, fealofani le atunuu atoa, ona faalogo loa lea o tagata o le atunuu i e e maualuga ma e ua avea ma taitai. Ae a faapea e faaletonu mai taitai, o ai la la fia usitai i le Malo? Ia, pei o si vaivaiga lea ina ia faafaigofie le fanau ona malamalama i le autu o lenei vaiaso. Ia, o lau fesoasoani lea, ia manuia. Taatia le Atua ia ua tatou iloa o le Atua, o le mauga e maualuga. O le Atua na, na, na mafua ai lenei lalolagi. A o le uiga o le mataupu lea e fai, e tuu mai le soifuaga ma le olaga lea tatou te ola ai. Ia, o si au lea fesoasoani atu i le mataupu ina ia manino fanau ma malamalama i le uiga o le mataupu. o le gagana i lenei vaiaso. Ia ma le faaaloalo. Ia, ia te ola pea ma kou malolosi e fai ia mea e manuia ai le tatou atunuu, auā a kou lelei, ua makou lelei foi, a kou leaga, ua leaga foi le makou faalogo i lea po ma lea po. Ia manuia tele, ia ola pea le aoao lena, ia i ai le agalelei o le Atua. Faafetai i lau kou nofoafoa, afa, ia faapena ona i ai le tofa ma le faautautaga aua le faafofogaaga a Samoa. Ia tamaoaiga i le tofa, ia utupupuina pea, sunu'i pea mea lelei ma ia to faaua mai mauga, ina ia maua le tofa e oloa luuluu ai pea le tofa ma le faautaga aua le faafofogaaga a Samoa. O le tala lea, manuia tele lenei po, soifua ona o Iesu. Malo. Kai Leoka, o le iloa po o le a mea ua tupu i le au kilikiki a le mauga o Fao, Leoka, po o le a mea ua tupu i le mauga o Fao ua le salu ai i luga le faina. Ia le afaina, faafetai tele mo lenei afiafi. O lea ua maea ona talatala poga o le fua lavelave o vaofilifili o Samoa i lenei afiafi. Lofipo, ia lafo atu ia, lafo atu ia o lena e ke alaala mai atunuu mamao, ia e agatonu ai foi le maliu mai o le fetalaiga ia Fiu po o le susuga i le faiaoga po o, ia o lea matou te mafuta i nei i aso uma. Ae lafo atu ia i lau fetalaiga o le pule, ia ke faaiu maia le tatou polokalame, ia ma ma tapuai atu ma tofa. Faafetai tele Leulumoega. A Vailolo foi ia le taulagi, ia faapea foi le tatou malo faaaloalogia i lenei afiafi. Ia, momoli atu le agaga faafetai. Faamuamua se faafetai i lau fetalaiga Fiu. Ia lava. I lau talia aloaia o le valaau atu o le polokalame nei, le fetalaiga ia Vaivai faapea foi le afioga ia Tofa. Mo sou sao ona tatou upu o lo o fai le gagana Samoa i lenei vaiaso, e momoli atu le agaga faafetai. Ia, ou te talitonu e le na o le pau lenei o se po e te maliu mai ai. Maomia foi le fesoasoani e ufa mai foi le faasoa i le faautautaga. Ia, ae tatalo pea i le Alii ia foai le soifua laulelei i lau tofa, foai le faautautaga, ia aua le feagai ai ma galuega a le aoaoina o alo ma fanau o le atunuu. Ia, Samoa, e momoli atu le agaga faafetai i lau faasoa mai i lenei afiafi. Fai foi o le a se tala ua vaavale i le fetalaiga ia Vaivai ma le Malo ma le saunoaga ia Tofa. Ia faapea foi le fetalaiga ia Fiu, ia matou te faamalulu atu. Faafetai mo le faasoa faamalamalamaina o le upu o lenei vaiaso o le Gagana Samoa, taumafai ai le fagasa. Ia, alofagia e le Atua tofaga o lenei afiafi. Ia, foai pea le soifua laulelei i le tatou atunuu i tama ma tina matutua. Aua le faaiuga foi o lenei vaiaso. Ia, o le tatou polokalame lena Samoa. Mai ia te au nei, ia faapea foi Tofa ma fetalaiga ia Vaivai ma le Malo, ia faapea foi le tatou Malo faaaloalogia. Tatou feiloai i le vaiaso fou, talosia i lo outou soifua ma lo matou ola, faasoifuaina mai mea pone nei. Malo. Ia. Tatou faapena ia. Soifua le po. Faasoifua ia Vaivai, faapea foi Tofa ma lau fetalaiga Fiu, feiloai pea. Leaula, ioe, manuia foi ia lenei afiafi. Faafetai. O le tofa mamao ma le utaga oo a Samoa, o le vao filifili, o le gasu e faigata ona asaina, o le i'a iviivia e auaugata, o le fue lavelave e le faigofie lona talatalaina, o le papa mausali ua uma ona mamanuina. O lenei polokalame ua faaigoaina o le vao filifili, o se faamanatu, o se fagufagu o aganuu ma agaifanua aua le fuaga lalovaoa. A o si oloolo pito vaa a le tatou polokalame le au faafofoga e, ia mau le toovae aua e taofi eseese le atunuu. Ia manuia lau faasausauga i lenei po.